歡迎大家嚟到 Simple A Class 嘅 YouTube channel。呢個係 Atomic Structure and Bonding 嘅 CEMC 85-10嘅第85題啦。咁樣佢就話有一個 substance X 啦，咁個 melting point 同 boiling point 就係咁多同咁多啦。咁樣佢就會 conduct electricity in its molten state 嘅。咁我哋睇到佢會 conduct electricity 呢。咁首先 C 同 D 嘅答案就係唔啱噶啦。C 因為佢哋兩個都係唔會 conduct electricity 嘅。係，跟住A 咧 ionic structure 咧，其實佢個 melting point 同 boiling point 係可以再高啲啦，即係唔止300幾度同700幾度啦，其實可能係去到1000幾至到2000度咁上下啦。melting point 同 boiling point 都係咁樣咁答案就係 B 啦，係 metallic structure 啦。咁樣其實metal 嘅大家可能會覺得metal 點會咁低啊 ？metal 唔係都係好高嘅咩？咁樣，但係其實唔係嘅喎。metal 因為佢係唔一定係淨係 solid state 噶嘛。唔知大家知唔知？唔知大家記唔記得metal 咧係有一隻都係 liquid 係 in liquid state at room temperature and pressure 啦。咁嗰個就係 mercury 啦。咁樣因為佢喺 room temperature and pressure 係即係25度嗰陣時，佢係 liquid state 啦。咁即係證明佢嘅 melting point 咧係細過25度嘅。咁所以即係呢個係一個例子去證明metallic structure 嘅 melting point 同 boiling point 其實都可以係唔係即係未去到1000幾度咁高咁樣咯，但係又唔會係話低到好似simple molecular structure 咁樣，咁所以答案就係 B 啦。完。我諗啱啱嘅內容應該幫到大家唔少㗎啦。如果大家有唔清楚嘅地方，歡迎你哋留 comment 嚟問我哋。如果想知道我哋最新嘅資訊嘅話，就 like 我哋嘅 Facebook page 啦。拜拜。